Ti'n iawn, ta Gwen, sut ti wedi bod yn cadw wrthnos yma ar ôl y lansiadau sydd wedi bod? Dwi wedi bod ar chydig bach o dawner ar ôl just gymaint o gyffro a mor hir a fatha'r just meddwl be o pobl yn mynd i feddwl o'r llyfr a meddwl sut oedd yr ymateb yn mynd i fod a falle. Ond mae'n dechrau fatha sy'n cyfawn, mae'n rhaid i dechrau cyffwrdd llawr yn ôl eto. Ond na, Reit da. Ia. Ti'n be nath yn haro fi da, ydy dwi wedi gweld mwy na chdi yn yr wythnosau dwytha na dwi wedi gweld yn chdi yn y blynyddoedd dwytha yn y Covid. Ond mae'n braf cael cyfle i siarad eto hyn yma a cael debrief bach a dwi wrth fy modd yn siarad am dy lyfr di a mae'r llyfr gen i fama. Sgen i'm syniad, snogs, secs, sens. Ac i rein chi sydd ddim yn gwybod, mae'r llyfr yma, dwi'n darllen o'r broliant fan, yn archwilio ffrindiau, teulu, teimlo fel dy fod i'n cael dy adael ar ôl, snogio, secs, sbar pwllheli, bwyd, hogia, nosweithio meddwl, bod yn ormod ond ddim yn ddigon ar yr un pryd, y gwersi ti'n ei ddysgu'r y ffordd a'r bobl sy'n dy gario pan dod ti'n hyd yn oed yn gwybod bod chdi angen cael dy gario. Mae'r llyfr yma allan yn y siopa ers ryw bythefnos fan, a fe sy'n ddeitha chdi dy Gwen, mae wedi bod yn gwerthu fel slecs. Gafon ni lansiad bythefnos yn ôl ym Mwllheli ac o'na dros 125 yn fan'na oedd y lle yn llawn dop doi. A be oedd yn anhygoel oedd ar ôl y sgwrs, ar ôl i bawb gweld chdi'n siarad, o pob yn sefyll ar y traed, ges ti standing ovation, oedd jyst yn dangos gymaint ydi effaith geiriau chdi. A wedyn fuon ni yng Nghaerdydd, wythnos dwytha, oedd 'na dros 100 yn fan'na, a mi ddudodd, wel, y siopa llyfrau oedd yn gwerthu'n y ddau lansiad, Caban a Llenllyn wrtho fi, mor wych oedd gweld cymaint o bobl ifanc wedi dod i'r lansiad de. A dwi wedi clywed pobl yn dweud pethau hollol wych am y llyfr wedyn de. Pobl yn darllen y llyfr ar un eisteddiad, mewn un noson yn methu roid o lawr. Sut ymateb ti wedi gael ta? Ti wedi clywed rhywbeth neu sa rhywun wedi dweud rhywbeth efo chdi sydd wedi aros efo chdi? Sort of y general feedback dwi'n gael gan bobl ydy bod o mor relatable a bod nhw'n teimlo fatha bod hwn fatha'r llyfr Cymraeg cyntaf maen nhw wedi ddarllen lle maen nhw yn gweld eu hunain yno fo ac yn gweld profiadau tebyg i be maen nhw wedi gael. So o ran hynna mae wedi bod yn ymateb ofnadwy o bositif a rili calonogol. Mae'r broses o sgwennu a falle a fatha ail ymweld a pethau wedi bod hollol werthfawr achos mae pobl jyst yn ymateb mor bositif i beth sydd wedi cael ei sgwennu. So ie, mae wedi bod mor neis clywed mae pobl yn feddwl rili. Ar ôl misoedd o boeni hefyd, bod fi fatha bod rhy onast, ond actually rhywbeth sydd yn codi o hyd ydy bod pobl yn deud fatha diolch am fod mor onast. Bod nhw'n wedi darllen i'n byd fel yma o blaen. So ie, mae jyst yn really, really neis. Nes i gweld stori dda, dwi'n wedi dweud ond chdi dweud gwir dros y penwsos am rhywun oedd wedi mynd i training rygbi yn Pwllheli de, wedi mynd â plant i training rygbi. Ac oedd nhw'n sylwi, mae rhai rhieni allan gadael, maen nhw wedi car trwy mae'r training yn digwydd yn sefyll ar gyrion y cae. Ac oedd y person wedi sylwi ar bobl yn darllen y llyfr melyn ma. Ac wrth gwrs, y llyfr melyn ydy dy lyfr di de. Ond o'n i wrth fy modd efo hwnna, dwi wedi cael lot o sgyrsiau efo pobl o'r un oed yn ni, a maen nhw'n sôn am y nostalgia maen nhw wedi gael wrth ddarllen. Ond beth sydd wedi aros efo fi ydy y sgyrsiau dwi wedi cael ar ôl y lansiadau. Fatha oedd, dwi'n wedi gweld rhywbeth ar y raddfa yna mewn lansiad o blaen de. Ar ôl yr un Pwllheli, oedd yna bobl yn dod fyny ato fi ac yn dweud straeon personol am, dwi'm yn gwybod, am beth efo hogia neu beth yn ei bywyd carwriaethol nhw, am eu perthynas nhw fo'i corff a'i hunan werth. Oedd o jyst, mae'r sgyrsiau yma wedi bod yn hir yn dod, a dyla bod ni wedi cael sgyrsiau yma stalwm iawn. Ond dwi'n meddwl, os ti rioed i meddwl ydy llyfr yn gwneud rhywbeth, o hynna'n profi fi, blwm i'm hec, mae'r llyfr yma'n gallu achosi gymaint o newid. A dim jyst merched yn dweud fi, o'na ddynion yn dweud fi yn dylansiad i yn Gaerdydd bod nhw eisiau chdi fynd rownd ysgolion yn siarad am hyn, so di neu lle sydd yn nhw glwad hyn tra oedden nhw o'r ysgol.
Mae yna hefyd, dwi wedi cael sgwrsio efo merched yn ei 60au hwyr, oedd yn unieithu efo'r llyfr. A maen nhw genedlaetha'n hyn o'ch chi, ond oedden nhw'n gweld eu hunan yn y llyfr. So dwi'n cofio pan oedden ni'n siarad am y llyfr yma, mae'n mynd ers 2 flynedd, mae'n siŵr rwan, dydy. A ti wastad i deud o, yn amlwg mae o'n lyfr i ferched, ond da ni eisiau bawb ddarllen o does. So ti wedi deud hynna ar dechrau do? Do, sicr, fatha, ella na'n stori fi ydi o, ond mae o yn stori am dyfu fyny, ffeindio dy hun, ffeindio dy werth a falle. Mae hynna'n eitha universal, really, fatha. Mae pawb wedi gorfod mynd drwy'r broses o dyfu fyny ar un pwynt yn ei bywyd. So, ia, do'n i ddim eisiau fatha cyfyngu fo i just ferched ddarllen, obviously, fatha merched ydy'r prif gynulleidfa, ond dwi'n gobeithio bod yna wbath i bawb yn y llyfr. Tha un o ffrindiau dad wedi tecsio fo i ddeud bod o wedi darllen o dynod o blaen a wedi deud fatha, ia, dwi'n cofio teimlo fel pan o'n i'n tyfu fyny a mae o yn bell i fewn i'w 60au hefyd, so fatha dim ots fatha pa era ti wedi tyfu fyny rywsyd, fatha mae'r teimladau yna yn yr un fath, dim ots pa genhedlaeth ydy. Just fatha y context sydd wedi newid rywsyd, fatha, ia. O, dwi'n modd yn clywed hynna. Un peth nath ni drafod lot yn efo hefyd oedd sut i labelu'r llyfr. So ni'n trafod y gair hynna'n gofiant, do. A ddech chi'n keen ar hwnna? Dwi'n casau y term hynna'n gofiant, achos mae jyst yn ei fi feddwl am fatha unai rhywun really hen, neu fatha D-list celebrity, achos dwi'n cofio darllen hynna'n gofiant Jade Goody a Ceri Catona pan o'n i'n tyfu fyny. So, do'n i definitely ddim eisiau cael labelu yn hynna'n gofiant. Y label arall nath ni drafod oedd ffeithiol greadigol, a dyna ydi o mewn ffordd, ond yn syml ofnadwy, mae jyst yn dyfywyd i mewn llyfr. A eto mae hwn yn rhywbeth da ni wedi trafod lot. Oedd o wedi codi ofn arna chdi rhoi dy fywyd mewn llyfr, ac wyt ti wedi tynnu ffin o gwbl rhwng beth sy'n y llyfr a dy fywyd di go iawn? Dwi heb dynnu ffin rhwng y mywyd i a beth sydd yn y llyfr. A mewn ffordd weird, doedd ddim yn daunting sgwennu am y mywyd i, achos just y mywyd i ydi o. So dwi heb fatha gorau mynd ymhell i fewn i'n chymig yn y byd fel la. A fatha yn amlwg rhicyn bach o mywyd i sydd yn y llyfr. Dydy o'm yn bob un dim sy'n rioed i digwydd i fi, dy o ddim yn bob un profiad dwi rioed i gael, dim yn bob un o'n cyfrinacha fi. A heb fynd i'r nitty-gritty fatha, dwi wedi gorfod creu rhyw fath o narratif sy'n llifo drwy'r llyfr, so rhaid fi ddewis pethau addas a falle rhai pethau wedi cael eu blodeuo, rhai pethau ddim. A fatha, achos bod fi y person ydw i wan, fatha, dwi'n teimlo lot mwy bodlon yn fy hun a dwi'n hapusach i roed fy hun allan na. So fatha, oedd deud rhai o'r hanesion fatha ddim mor daunting a hynna, achos dwi sort of at peace efo fy hun a efo'r straeon. O bosib y peth mwyaf daunting i fi oedd meddwl am sgwennu yn Gymraeg a'r ymatab swn i'n gael, achos mod i ddim yn rhywun sydd wedi bod fatha bod yn y byd Cymraeg. So genna i chdi bach o imposter syndrome ynglyn â hynna. Fatha, oedd yn Cymraeg yn ddigon da i sgwennu llyfr. Fatha, oedd profiadau fi mynd i fatha daro tant efo pobl, oedd pobl tu hwnt ben llun yn mynd i ddallt y llyfr. A wedyn, mae hefyd yn daunting meddwl am sut mae'r llyfr yn mynd i gael ei dderbyn, fatha mae mywyd i literally yn y tudalennau yna. Mae teulu, ffrindiau fi yn y llyfr a falle. A o ran yn heulu am ffrindiau fi, o'n i'n gobeithio os yna neb yn meddwl bod wedi'i gwneud cam yn nhw. Ond hefyd, fatha bod pobl ddim yn mynd i beirniadu fi rhy galad a falle am y cynnwys. A wedyn, ia, dwi jyst yn gobeithio fi pobl yn dall be o'n i'n drio ddeud a trio wneud efo'r llyfr. Dwi'n meddwl, os fysa rhywun yn beirniadu chdi am y cynnwys, mae hynna'n dweud mwy amdanyn nhw nag amdano chdi yn bendant.
thema cyson sy'n ymddangos yn y llyfr o pan ti'n ifanc iawn ydy eisiau bod yn ddal, eisiau bod yn dena, dylanwad dynion yn chdi, dylanwad toxic masculinity, siapio dy hun i blesio dynion, gweld dy hun drwy lygad dynion hefyd, a mynd ar beth ti'n alw y scale o sexual activity, sef mynd o fod eisiau snog i fod eisiau cariad, i fod eisiau colli virginity, i fod eisiau bod yn dda mewn sex, fel ti'n dweud o, i fod eisiau cariad eto. A ti'n meddwl, pan o'n i'n darllen hynna, o'n i'n chwerthin, cos ti yn ddeud o fo gymaint o hiwmor, ond ysgob mae o'n drist hefyd, ond dwi'n meddwl, mae lot o bobl yn mynd i ddall beth ti'n sôn amdano fo. Tywed, o beth ti'n wybod ŵan, oedd y cofio nôl yna yn anodd i chdi, oedd yn anodd sgwennu am y profiadau yna, neu nes ti weld o'n fwy cathartig ac illa bod wedi helpu chdi i wneud synwyr o rei o profiadau ti wedi gael? Mi oedd ail ymweld ar rhai o'r profiadau yn eitha uncomfortable, eitha anodd, a dwi wedi gorfod confrontio lot o bethau am fy hun a'r ffordd dwi wedi ymateb i bethau dros y blynyddoedd. A mae sgwennu am dy fywyd di mewn ffordd onest, yn waith rili calad. Ers dros flwyddyn dwi'n stuck mewn rhyw fybl o feddwl am yn hun constantly, o fynd yn ôl at bethau, o ail ddarllen WhatsApps a Facebook messages ers fatha degawda yn ôl, a fatha meddwl am y ffordd nes i ymatab, a meddwl am y ffordd o'n i wedi teimlo ar y pryd hefyd. A hefyd fatha meddwl am rhai o'r pethau o'n i wedi rhoi fy hun drwy, a di fatha rhoi yn hun yn erbyn rhyw fatha rhyw standard hollol unachievable, fatha, oh my god, a fatha do hynna ddim yn peth brafia i wneud am flwyddyn gyfa, ond mewn rhyw ffordd eitha twisted, mewn rhywbeth eitha therapeutig, a mynd yn ôl at rai pethau a dadansoddi drwy lens y person ydw i rwan a cydnabod sut o'n i wedi ymatab a meddwl ar y pryd versus sut fyswn i'n ymatab ac yn meddwl rwan. A wedyn mae yna fatha rhyw elfen masif o gydnabyddiaeth o fatha faint dwi wedi tyfu fyny a faint dwi'n fatha caru fy hun ac yn appreciate fy hun lot mwy erbyn rwan. Fel ddudais i ar y cychwyn, dwi'n mewn lle lle dwi fatha lot hapusach a lot mwy bodlon yn fy hun rwan. So mewn ffordd fatha cydnabod faint dwi wedi tyfu yn really nice hefyd. A hefyd mae meddwl am ferched ifanc, hogia ifanc, neu hyd yn oed oedolion hyn na fi, sydd wedi cael profiadau tebyg, neu sydd wedi teimlo fel o'n i'n teimlo ar frydiau y llyfr. A mae meddwl am nhw yn cael rhywbeth o'r llyfr, neu newid ymddygiad, neu fatha teimlo fatha bod nhw'n erbyn ei hun yn rhoi lot o gryfder i fi, a neu fi deimlo fatha bod o gyd wertho. O dwi'n falch bod chdi'n teimlo fel yna, de. Oherwydd fel dwi eisiau chdi deimlo, a sbio ymysgu ni yma, de. Oedd chdi ar flaen golwg, de. Ti sôn yn y llyfr am y cylchrona merched oedd chdi ddarllen yn ifanc, ac am y merched prydferth ar y tu blaen yn denu chdi, wel, dyma chdi. Oh my god, dwi wedi dod yn pwys a meddwl da. Wel, yn yr erthygl yn golwg, mae non-tudur wedi sgwennu, eisiau fi gael ffeindio fo, mae'n ddarlun reit gywilyddus mewn ffordd y llyfr lle. Nid o anturiaethau meddwl a gwyllt yr awdur o gwbl, ond o'r agweddau hynny sydd i ni heddiw yn gwbl anerbyniol. A wedyn mae'n mynd ymlaen i gyda, yn wir, mi allach chi ddadla ei fod o'n drobwynt llenyddol o ran trafod rhyw yn y Gymraeg. So, dwi'n gwybod mae un o'r pethau oeddech chdi eisiau gwneud efo'r llyfr oedd normaleiddio trafod rhyw, trafod sex, a bod na ddim cwilydd ynghlwm ag o, a bod o ddim yn rhywbeth tabw. Sicr, a dim just sex, ond sexuality, kinks,
pleser merched, pôn, a bob dim sy'n ynghlwm a secs. Dwi'n meddwl fel Cymru'n enwedig, mae yna rhywfaint o gwilydd pam da ni'n dod at sut da ni'n approachio secs mewn llenyddiaeth neu popular culture. Mae yna'n fatha hollol cringe nes ti methu watcha do neu methu ddarllen o. Fatha geiriau gwirion fatha pastwn a falle. Neu mae jyst yn fatha hollol non-existent. A wedyn, achos bod ni'n mynd i weld o, neu bod o rhy cringe, fatha mae hynna yn amlwg yn mynd i ddylanwadu ar sut da ni'n drin o, sut da ni'n siarad amdano fo mewn bywyd dydd i ddydd. A da ni'n siarad am sex fel mewn hushed tones, a fatha mae yna gwilydd mawr o sut da ni'n siarad am sex yn gyhoeddus. Pam ddyla ni ddim fod â gwilydd o gwbl yn siarad amdano fo, yn enwedig pan mae'n dod at fatha pethau fel virginity, pleser merched a falle. Achos, ia, fatha, mae'r trafodaethau fa angen bod yn lot mwy agored. Achos fatha, sa'n neb yma heb sex, chwaith, fatha ar ddiwedd y dydd. A hefyd fatha, fel ddweudais i cynnar, dwi'n meddwl bod fatha geiriau Cymraeg am sex yn sexy. A dwi'n cofio gwachad drama Elgan Rhys. A maen nhw'n deud yn y ddrama fatha, mae un o'r dynion yn deud trio cael sex yn Gymraeg a fatha mae llall jyst fatha, wow, beth ti'n neud? Diolch yn teimlo naturiol, ond fatha drwy siarad amdano fo, dyna sut da ni'n mynd i gael o i deimlo fwy naturiol a siarad amdano fo fwy agored. A dwi'n gobeithio fatha bod y geiriau dwi wedi ddefnyddio i bortreadu sex yn y llyfr yn fatha lot mwy realistig yn adlewyrchu'r ffordd da ni actually'n siarad. A dwi'n gobeithio hefyd bod yna balans yn sut dwi'n siarad am sex yn y llyfr. Dwi'n mynd i just fatha siarad am sex for the sake of it. Dwi wedi portreadu fo mewn fatha yn ei holl fatha bob yn ei gyfanrwydd lle fatha mewn ffyrdd ffynnu, bler, uncomfortable. I ddangos bob dim ydy sex. Yn y gobaith fod hynna wedyn yn mynd i fatha sbarduno sgyrsiau am sex efo pobl yn ei bywydau dydd i ddydd. A hefyd, dwi'n meddwl pam da ni'n sôn am sex, fatha, mae'r sgwrs yn ynglyn â consent yn un ofnadwy bwysig i chael pam da ni'n trafod o. Pryd mae'n iawn i gael sex a pryd dydyn ni ddim, fatha, pam o'n i'n fengach, doedd y sgyrsiau yma ddim rili'n digwydd, ddim yn agored beth bynnag, ac oedd y lein rhwng pryd ti yn gallu cael neu pryd ti ddim yn fod i yn really blurred ar y pryd. Dwi'n meddwl bod y sgyrsiau lot mwy agored rwan, ond fatha dwi dal yn meddwl bod ni angen i cael nhw yn Gymraeg, fatha yng nghefn gwlad, yn y dinasoedd, yn brifysgolion a felly. Achos mae'n dechrau chdi pam ti'n clywed am rhai o hanesion, fatha lot, mae yna un stori yn y llyfr a pennod 7, a mae bob un o'n ffrindiau fi wedi dod yn ôl at fi a dweud fatha, dwi wedi cael profiad fel a fatha, mae'n rili dychryn rhywun. So ia, dwi'n gobeithio fydd y llyfr yn annog pobl i gael y sgyrsiau yma hefyd. A fatha, dwi hefyd yn meddwl bod y system addysg angen fatha massive reform. Chos os di athrawon sex ed methu trafod sex mewn ffordd human efo y genhedlaeth nesaf o bobl sy'n mynd i fod yn cael sex, wel, does am syndod fatha bod ni'n gwybod fatha pryd i gael sex, pryd i ddim, pryd i siarad amdano fo, a felly sut i siarad amdano fo. A hefyd fatha, mae angen dileu y cwilydd na o oed ifanc, y cwilydd na da ni'n gysylltu efo sex, fatha yn enwedig ymysg pobl ifanc. So be, dwi'n meddwl bod pawb sy'n gwrando fan am ddallt pam ges ti standing ovation ar y diwedd. Oh my god! Flansiad yn Bwlleli, chos mae yna gymaint o rym y deiria di, mae beth ti'n dweud, mae jyst mor bwysig hefyd. So dwi wastad i meddwl am y llyfr yma fatha stori cariad neu llythyr cariad at dy deulu di, at ffrindiau, at ferched yn gyffredinol. A oes mae yna gariad rhamantus yn y llyfr, ond y cariad sy'n ganolbwynt ac yn graidd iddo fo ydy'r
cariad platonig ma de, a ti'n sôn am pwysigrwydd i ni ddal gafal hwnna dweud? Ynddo, dwi'n meddwl mae cymdeithas yn rhoi uffar o lot o bwysigrwydd ar berthnasau rhamantus a'i gosod nhw ar ryw bedestol fatha prodi, cael plant ydy pinnacle bywyd a'r pethau sy'n cael ei dathlu mwyaf mewn bywyd. A fel rhywun nath dyfu fyny yn hollol obsessed efo rom-coms, fel dwi'n dweud yn y llyfr, mae hynna wedi cael effaith eitha negyddol ar y ffordd dwi'n meddwl am berthnasau. A wedyn bob tro oedd na berthynas rhamantus gen i'n dod i ben yn fegeiniau fi, o'n i'n teimlo fatha failure, fatha bo' na wbeth yn bod arno fi, fatha bo' fi'n hyll, fatha bo' fi'n dew. A tra o'n i'n tyfu fyny, o'n i wastad yn teimlo fatha bo' na rhywbeth ar goll achos bo' genna fi'm cariad. A actually, wrth i fi dyfu fyny, dwi wedi sylwi bo' na gariad mawr tuag at 'yn ffrindiau fi wastad wedi bod yna. A nhw sydd wedi bod yna i fi bob tro ma' na berthynas rhamantus yn dod i ben, bob tro dwi angen rhywun i fod yna i fi, ma'n ffrindiau fi wastad wedi bod yna. A dydy mywyd i ddim gwaeth, actually, achos mae yna lot o ramant yn y berthnasau platonig i hefyd. A dwi'n meddwl bod hi'n rili pwysig dathlu hynna, achos dwi wrth fy modd efo'n ffrindiau fi, dwi wrth fy modd efo cael criw o ffrindiau, dwi wrth fy modd efo just fatha treulio wastio amser efo ffrindiau, a dwi'n meddwl bod yna'n byd yn bod ar ddathlu hynna. A maen nhw jyst wedi bod yna i fi drwy gydol y mywyd i. A drwy magwraeth i hefyd, dwi wedi gweld sut oedd nain efo'i ffrindiau hi, sut mae'n rhieni fi efo'i ffrindiau nhw. A faint maen nhw yn trysori ei gilydd. A dwi wedi gweld faint mae ffrindiau mam a dad yn parhau i'w siapio nhw. A bod o'n rhywbeth ofnadwy a special, a bod chdi angen ffrindiau hefyd i fedru byw bywyd cyflawn, dim just y partner rhamantus ma ti angen mewn bywyd, ond ti angen y ffrindiau ma o damgylch chdi hefyd i fyw y bywyd cyflawn. Cytuno yn llwyr. Mae'r llyfr yn cloriannu'r profiadau ti wedi gael drwy dy fywyd hyd at heddiw at y pwynt lle ti'n cael rhyw fodlonrwydd, lle ti wedi derbyn dy hun bodlonrwydd yn dy gorff ac yn dy ddewisiadau ac at ffeindio sens pan sgen ti'n syniad. A felly ni ofyn cwestiwn ystradebol i chdi gloi, ond be fysa chdi'n dweud wrth y Gwenllian 12 oed, 15 oed efo yr hyn wyt ti'n wybod heddiw? So ni definitely'n deithu gadw yn glir o musicians. Ond, all joking aside, dwi'n meddwl sy'n ni'n deithu bod chdi'n ddigon a mae yna gariad reit o damgylch chdi mewn gormodedd fatha a bod fi'n ofnadwy o lwcus a just achos bod y cariad rhamantus na ddim yna, dydy o ddim yn golygu bod y mywyd di bod llai pwysig, llai cyflawn a ti ddigon just fel ma hi. Dwi'n licio hwnna. Mae jyst gwrando na chdi'n siarad o'n, ti'n rhoi gymaint o wefr a mae deiria di jyst efo gymaint o pŵar a grym tu ôl yn nhw. A dwi'n meddwl bod rhywun sy'n am darllen llyfr, rhywun sy'n gwrando ar hwn, jyst efo uniaethu gymaint efo chdi a teimlo, dwi wedi teimlo fel neu nath hynna ddigwydd i fi. A i rei yn chi sy'n heb ddarllen Sgen i'm syniad, wel, plis brynwch gopi, roedd da chi am syrthio mewn cariad efo Gwenllian, a da chi am syrthio mewn cariad efo'r llyfr, a da chi am chwerthin allan yn uchel nes da chi'n teimlo sâl, ond da chi hefyd am fynd yn agreol a mynd am deimlad. Da chi'n mynd i fod eisiau siarad am y llyfr efo pob da chi'n nabod, ond weithiau hefyd, fydd na ddim geiriau, oherwydd fydd y dweud wedi llorio chi gymaint. Felly, plis, cerwch i brynu, os nad ydych chi'n gwneud, Sgen i'm syniad. Os ydych chi'n gweld yng nghopi fi, mae'n llawn post-it notes, oherwydd dwi eisiau tanlinellu bob brawddeg sy'n y llyfr, oherwydd maen nhw wych. Felly, Gwen, diolch yn fawr i chdi, jyst am rodd o gyfrol emosiynol, ddyrchafol, bwerus. A lle fo'r fideo yma mynd ymlaen, mi wnawn ni stopio recordio fan, ond wnawn ni gael ymlaen i siarad, ia? Ia, diolch.